Nyob zoo ntawm no peb los mus saib xab Hmoob ua ke. Au, team no ob lub npe zoo yam. Ho, se ua yus yeej ob team no, ua se kawg. Hau kawg, hau kawg. Ob yawg no vim sab tom no los lawm, ob yawg vim sab tom no los lawm. Ob niag no los tog los nyob ua ke lawm. Ob niag los tod los lawm, ob niag tod los lawm. Lawv vas, lawv vas, lawv vas. Hau kawg. Pais lawm, pais lawm, pais lawm. Koj tus lub xoom tus deb. Au, knock, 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 nws tus khub no lawm, nws tus khub no. Los pab, los pab yawg. Ua, mus tsis tais. Au, ob team no sib nab pais lawm. Ok, ua, saib cov no seb yuav pov tseg. Ua, koj tua ob tso lub xoom. Au, pom tus ze. Au, cov no. Lub xoom nkaus nag los, ua, SK lub xoom. Ua, kawg. Ob niag no, ua, ob niag ruam no. Tab sis Ivor no, neb ces ruam dhau, muab Ivor tab sis no ces ob niag tom tuaj neb tsis tua xwb mas. Ua, neb ruam dhau na. Neb tsis tau sib pab li. Ua, ob niag tuaj lawm, ob niag tuaj lawm. Ua, tod, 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 tod. Ua, tsuag tsuag mus, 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 nyob tod lawm. Tam no ib tug. Ua, au, neb twb tsis mus ua ke ces neb kawg tuag lauj. Ob niag no mus ua ke rawm koj yog. Ua, ob niag tod tsis mus ua ke tuag na. Neb tsis mus ua ke, neb tsis mus ua ke, neb kawg tuag. Ua, los ua ke, los ua ke, los ua ke. Au, nws tus khub vim lawm, khub vim lawm, khub vim lawm. Au, tab Ivor mas lawm, mas lawm. Ua, Ivor dev. Tsis ua ke nkawd Ivor tsawg tsawg nkawd twb muaj ib co tab si lawm. Ua, tej kawg. Ua, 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 tsuag tsuag, ua, knock pais neeg lawm. Ua, nws koj los kawg. Au, nws tus khub tsuag tsuag. Au, ua, mus qhov, mus qhov vais lawm. Ua, nws au tha mais. Ua, tua, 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 tua. Ua, ntsoog ntawd los. Saib xab phaj no ne. Tua, ua. Neb ces ruam ib yam ces tuag mus. Ua, muab Ivor siv ua si na, ob niag no na. Au lub xoom. Au, pom yaj tuag kawg, au kawg. Xoom nab, xoom nab, ob niag ntawm no yus pov tsis. Lub xoom SK. Ua, au nws khub ne. Au mus tig saum ntuj tsis. Au, xoom nab ka lub xoom. Ok, au no Ivor dev. Au, yog xaib lus txuas heev. Au, pais lawm, pais lawm. Neb tsis yeej na, neb tsis yeej na. Ob diaum xoom na. Ua, ob niag no tsis siv luab ne. Ua, Ivor dam. Ua, Ivor dev mas lawm. Ua, Ivor dev, Ivor dev. Pais, pais, pais. Ua, vim, vim, ua. Ua, yawg los lawm tua, ua, knock pais lawm. Tais mus. Ua, ua, koj tus khub tuag lauj. Nyob tom koj, nyob tom koj yawg, nyob tom koj yawg. Ua, vim los, vim los, vim los. Mus tsis pais xaiv. Ua, ib yawg, ib diaum, ib diaum, ua, knock pais lawm, knock pais lawm. Ua, xyuas, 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 pab, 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 pab. Ua, nws tua. Ua, cev mas, cev mas, cev mas. Ua, ua, mob kawg nkaus li. Ua, nws tab Ivor lawm. Dhia, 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 dhia. Neb tsis tau yeej ib lwm li na. Lawv vas, lawv vas, neb tsis tau yeej ib lwm li. Ua, Ivor tawg ntawd na los. Ua, ua. Yawg koj tab Ivor lus thuam koj yuav tuag los koj. Au, thuam lawm. Au, 20 no nws vim los mus sab tod lawm. Vim los, xyuas, xyuas nws vim los ntawm koj lawm. Ua, tsuag tsuag, tuav pom. Neb ruam tiag tiag. Ruam kawg neb na. Kuv laib, mus na kuv laib. Ob yawg no yeej tas li na, tsis paub tias ob yawg tom no yuav ua li cas xab phaj no. Nkawd tsis sim hlwb ne. Ua, neb txhob tab Ivor lus thuam. Ua, neb muab sim lus thuam dhau, neb yuav tsis yeej los. Ua, neb muab sim lus thuam luaj na los. Ob yawg no muab sim lus thuam dhau na, yuav tsis yeej ob yawg tom no na. Ob yawg tom no txawj sib pab thiab tsis siv lus thuam ob yawg tod yog. Ua, au, yuav qab ua yus knock. Ua, ruam kawg neb os. Ob yawg tuaj lawm, ob yawg tuaj lawm. Ob yawg tod ruam ruam, ob yawg no yeej na, yeej laib na, tsis paub na. Tam sim no ob yawg kuj yeej mus peb lwm lawm. Au, tam sim no nws kuj muab tsis nim no, nws kuj muab tua dog dig nws ya tuaj tas no na. Au, koj tus khub. Ob niag los twg lawm? Ob niag los lawm. Ua, mus diaum, mus diaum, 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 diaum. Au, knock lawm. Ua, pab, pab khub, pab khub, pab khub. Ua, nws los, nws los lawm, nws los. Ua, au, tab Ivor keej kawg, tab Ivor keej kawg. Nyob qhov no. Ua, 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 ua cas neb tsis txawj sib pab li? Tais pais. Au, diaum ib, au, twb yeej plaub sav. Ua, tseem mus diaum ntxiv ntag los. Plaub diaum plaub kom tas vim las. Tam sim no neb tshuav vim las ua kaj tsawg tshaj plaws, neb yuav tsum tau sib pab me ntsis ob yawg tom no. Neb yuav tsum paub sib pab zog cia nim no, Christmas no na, nkawd tau pais plaub qhab ne lawm, plaub yeej plaub li lawm, nkawd txawj sib pab kawg, txawj tua kawg, yog no tsho dawb no txawj tua kawg nkaus na yog no. tsis paub tias ob yawg no tsis nyob los nyob na, ob yawg no tsis txawj sib pab ne. Koj tus khub neb tsis mus ua ke los? Tsis mus ua ke tsis yeej na. Ua Christmas los lawm, Christmas los lawm. Ua nyob no tos, nyob no tos. Ua tua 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 tua, ua koj no tsov dawb, ua no tsov dawb mob kawg nkaus es los ua knock pais. Ua nws tus khub, ua niam thiab ua tua tua ua yau. Au, taib mus mas lawm, ua ua nyig, ua tais tais mus qhu mus qhu mus qhu nyig, ua au, nkawd yeej pais ib qhab nees kod laib xwb. Yeej pais ib qhab nees na ob yawg no. Au, ob yawg no tau yeej mus ib qhab nees lawm, yeej mus ib zaug na. Es no Christmas thiab tsov dawb nkawd na nkawd twb yeej mus plaub zaug lawm na. Ces seb nkawd yuav ua li cas, neb txhob taab luag thuam, neb txhob taab luag thuam. Au, ob yawg no taab luag thuam dhau na ob yawg no. Saib ob yawg no, ob yawg no tsis siv luag thuam na, ob yawg no yuav yeej na. Au, neb yam siv luag thuam heev. Nce pais, ob yawg no ob lawm, yawg no ob lawm na. Ob yawg no ob los tom kev, ob yawg ob tom kev lawm. Tos tuag neb. Au, yawg no ob los, ob yawg los lawm, ob yawg los lawm. Ob yawg paub na, ob yawg paub na. Christmas yuav knock no ntag, nws nqis lawm sav. Yuam kev, yuam kev, yuam kev, yuam kev. Koj tus khub ne. Tus no tsov dawb no na. Tua. Yawg no tua. Tsov dawb. Knock pais, yawg tus khub, au, ntshav tsuas tsib xwb na, yawg tam sim no. Yawg thoim koj, thoim koj. Tam sim no yawg tus khub kuj raug xab lawm, yog tam sim no nws vij los lawm. Au, nws tus khub, ne kuv thiaj tias nws vij los lawm. Nkawd yeej pais ob qhab nees lawm na, tam sim no nkawd au thiab na. Nkawd tsis ua li qub na, nkawd yeej pais ob qhab nees lawm. Tam sim no nkawd twb yeej mus ob qhab nees lawm, tsis paub tias seb nkawd puas yuav yeej ntxiv na. Tam sim no Christmas thiab tsov dawb nkawd yuav ua li cas na. Christmas thiab Elok nkawd tsis paub tias nkawd yuav siv li cas na. Yog Christmas Joseph no na, nkawd yuav siv lub hlwb li cas. Raws koj tus khub mus, raws koj tus khub mus. Ua raws ua ke, ua ke, ua ke. Tam sim no ob yawg tuaj na, ob yawg tuaj laj na na, ob yawg laj na na. Tua. Ua tua. Nyob deb zog, nyob deb zog. Ua Elok mus tsis pais tha mas. Tam sim no paub na Christmas. Elok pais. Ua tab vos dees, vos dees, vos dees, vos dees. Ua tam sim no ob yawg khub nyob no ua ke na. Tsis paub tias xyov leej twg yeej tsis yeej los, nkawd los na, tua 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 tua. Nws tus khub ob yawg ob leeg los ob sab lawm, ob leeg los ob sab lawm, tsom mus khoom ua tsis nyab. Los lawm, los lawm, los lawm. Los leeg, Christmas, Christmas. Au, knock pais lawm, Christmas. Tam sim no Christmas tus khub tuag mus ib leeg na. Tais Christmas. Tam sim no nkawd kuj yeej los tau peb qhab nees lawm, tsis paub tias leej twg yuav yeej tau pais ntxiv na. Tam sim no nkawd ob niag kuv tias taab ib vos luag thuam na, nkawd kuj los tau am dab, nkawd kuj tau peb, nkawd twb yeej peb lwm na. Tam sim no Christmas nkawd kuj tsis paub tias nkawd ua cas na, nkawd kuj yeej plaub lwm tab sis tam sim no yog tias ob yawg yeej ces yuav caus na. Ob yawg nram no yeej yuav caus, ob yawg no. Mus ua ke, mus ua ke. Mus ua ke neb ntag, ok ok. Ob niag laj na, ob niag laj na lawm. Ob niag tuaj tod lawm, yawg yeej tod, taab ua, taab ua, ob leeg taab, ob leeg taab. Tam sim no yawg tod, mob kawg nkaus na, tam sim no yawg tus khub kuj tab tom tua no ntag na. Elok ib yam, mus mus mus. Xyuas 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 xyuas, yawg no tsov dawb. Nais tsov dawb knock na, yawg kuj keej kawg nkaus li na, tam sim no yawg ntshav mus tshuav 30 tawm, yawg tus khub los tod lawm lawm, tsuag tsuag tsuag. Yawg tus khub kuj knock los mus lawm. Ntsia ua kaj Christmas tsis yeej ob tug no, 40. Ob yawg no pas tag nws tsis ua tiag na, tam sim no nkawd ua tiag nkawd yeej na. Yus tsis tau au thiab ces kuj tsis paub, yog yus au thiab ces kuj tsis paub na, yog tias yus txawj sib pab na, qhov keej mas tej zaum yuav keej yam tab sis yog tias txawj sib pab ces yeej na, mus khoom tsa yawg no na, mus khoom. Thaj no Elok, Christmas yog Joseph, thov tsis niam, rau dawb no nws xu li cas na tsis nco qab na, tab sis nws Elok na. Au, tam sim no yawg tus khub mus ua ke lawm thiab, yawg tom no tuaj twg tuaj, yawg no vim sab nrad los lawm, yawg no vim sab nrad los lawm. Yawg pem no kuj los mus sab no thiab, yawg no, au, mus nrog koj tus khub mas, nws tsis mus nrog tus khub, ob leeg na, ob leeg na, ob leeg na. Tam no, ib tug thuam lawm, ua ib vos dees, ib vos mas kos, xyuas, au, mus khoom, mus khoom. Au, mus khoom knock pais lawm, ua tuam lav, tuam lav, tuam lav, au, nws tsis mus pab nws tus khub na, nws nyob pem no ib leeg nws tsis yeej na. Au, nws kuj knock mus pab koj tus khub, pab koj tus khub. Ob yawg no kuj yeej mus yom, yawg tus no nws tus khub knock na. Christmas knock na. Tam no tshuav ib thiab ob xwb na, tsis paub tias xyov yuav yeej tsis yeej na. Thaj phaj no ntsia mas tsis yeej los ob yawg no. Ob yawg no nrhiav los mus nyob sab pem, nyob sab pem no. Nyob sab pem no, nyob no, nyob no no. Ob yawg vim los yuav pom na qhov no. Xyuas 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 xyuas, Kuv lub dam na, thov txim ntau yom, kuv lub tsi no paum nuj ncia no, kuv lub tsi no ua cas na, ua cas nws qhaj qhaj tsis pom no, thov txim ntau na. Yeej hnav tsho dawb xyuas, tais pais, neb tuag mus lawm.